Kone mo lizie la, koumadir enn ti X-ray sa. Me li kapte. Me nou retrouv isi o Plaza tou nou bann veteran, bann rasinn du MMM. Me lespwar osi bann zenes. E mo salie lazenes militan, tou so lekip, so prezidan, ki pran laparol. Veteran la, rasinn la, me zenn la. E lot zour la, enn kouyon la, probableman pe koze vie, mo dir ta kouyon, to tou lor vie twa. Beranze, Bhagwan, Ariane, nou pa bann vie, nou. Nou lazenes. Me nou ena larelev. Joanna, Karen, Devan, Franco, Ajay, Veda osi nou dir li zenn. E tou zenn ki isi prezan. E lafors, toultan kan inn kraz MMM. Otan bann ane, mo'nn dan lorganizasion, nou'nn organize eleksion zeneral, eleksion minisipal, eleksion parsiel. Me mo salie bann militan, bann madam MMM. Bravo a zot! Bann madam de MMM inn toultan enn ranpar kan inn fer domine, ki li ar Paul, ki li ar MMM. E mo salie prezidan nou lel feminin ki adres enn bon diskour pou labazi. E ou kone, Pinokio, apre eleksion 2014, papi fer li vinn premie minis. Mo rapel, mo'nn dir, nou dir, sa kostim premie minis la, na pa ale lor li, papa. Sa kostim la pa ale lor Pinokio. Papi fer li vinn premie minis. 2019, kote ki sa fer li vinn premie minis? Inn kokin eleksion, larzan, triangaz. Li pa ti pou asize premie minis zordi. Tchor! Maha tchor! Voler. Sa mem trouve kan mo koze dan parlman, mo dir, pena las to plas laba. Mo dir zot voler dan zot figir, sa bann la, bann maha tchor la. Nou pei avan tou, Dada fek dir, pou zot paisa avan tou. Paisa, pouvwar. E se pou sa zordi li enn zour inportan pou nou tou, dirizan parti, zot senp militan, zot osi enn dirizan parti dan zot landrwa. De bann lane depi eleksion pase, Pravind Jugnauth inn touf pei. Inn blok pei avek pretex Covid. Wi, finn ena Covid. Me mwa apre mwa, li servi bann lalwa pou anpes ou koze, pou anpes ou marse, pou anpes sindika travay, kraz sindika, kraz travayer, e servi enn zafer. Servi de kiksoz. Li servi parlman e li servi Pravind Jugnauth Broadcasting Corporation. Nou trouve la gramatin? E sa mo salie tou bann dimoun ki pe ekout nou par live internet, bann radio ki pe kouver nou. E pa kor nou isi, nou ena nou MMM TV, nou, hein. Bravo MMM TV! Bravo! E ou trouv enn ti laparey, ti pe ale lao la? Drone la? Ki krwar, nou fie lor MBC la? Mo mem mo krwar mo'nn bliye dir Paul. Nou napa invit MBC! Parski li kokin, li triange! Triang zimaz! E toulezour, kouma dir Ajay, get zot lagel dan televizion. Hein? Televizion la pou twa sa? La, li pas lalwa la. Ogmant lamann. Ou peye ou. Me selman li fer domine, li fer pou Pravind Jugnauth fer koumadir, Pinokio fer koumadir li propriyeter parti. Ekoute Pinokio, twa, ena sa spesial la, ekoute. Al dir twa, nou pou deboulonn twa. Pou bizin boul li deor, mo servi sa mo grosie la. E se pou sa, ou trouv nou. Kone kantite pa fer kalite sa. Ou trouv sa ti lekip depite dan parlman la, nou lev ar zot. Inn met enn bebet kouma Phokeer. E ta Jugnauth vinn dir, e nou pe dir, Paul kone, nou kone, inn tir li anbasader, li dir li boure, sorti laba, tir twa. To fane kom anbasader. To'nn fane dan pei Lafrik kot ena viktwar. To'nn fane dan New York. Met li speaker, taper, e ou la, li ti rod marse, vinn kot mwa. Ti pou gagn so zafer, sa. Mo ti pare pou li, mo dir ou. Paul ti pare pou li, bann kamarad. Li fer dominer, ou bizin salie ou militan. Mo pa dir ou salie mwa, ni Paul, nou bann veteran. Salie sa zenn lekip parlmanter ki pe lev ar zot, ki pe poz kestion. Si nou napa poz kestion, ou pou kone kan ti pe kokin? Jugnauth kontrol lapolis. Li fini tou institision. Li ti nom komiser polis par mwa, par semenn. Ou'nn toultan sef CID. Enn dimoun pran pansion, li lor kosion. Li kontrol CID. Li met enn lot, li kak remote control, li met tou sa lafer, li kak remote control. Sel dimoun nou napa konn so saler, sa direkter ICAC la. Pravind Jugnauth, so zom sa. So dimoun sa. Li mem nom li. Tou dimoun, sef ziz, depite, minis, prezidan, konn so sannla la, non. Misie Bhikharie, azan Pravind Jugnauth ki ti al ar li dan Lond pou Kesmet Paul. Vinn rann to lapey piblik, misie direkter ICAC, komie to gagne ek to bann perks. Vinn rann piblik. Tou sa bann institision la, nou fini, mo dir ou. E se pou sa zordi, nou pei, e ou la, MMM inn fer listwar. Ou sa lestrad la. Ena dimoun inn lemer, nou'nn minis, nou'nn premie minis, mo papa aplodi, nou ena nou, nou ena tou, minis, premie minis. Me kot nou pena voler, kot nou pena voler, nou konstrir. Ena prezidan District Council ki manm biro politik la, ansien minis, ansien anbasader, ki fer loner nou pei. E zordi ki ou trouve? Partou pe detrir, pe fini nou limaz o nivo internasional. Azordi pe rod vinn fer krwar. Kouma dir nou Anti-Lenn, kouma dir Ajay, e ou la bay? E ou la? Ou ki pou vinn fer sa? Ou al MBC, India Basin, e Duval, Xavier Duval, nou bizin felisit li. Li pe fer enn lider lopozision extraordiner, parey kouma Paul ti fer. Kontan pa kontan zordi, nou travay an ekip dan parlman, nou enn lider lopozision ki, kan li leve, li fer bann la tranble. Se pou sa Jugnauth pime. E ki li dir kan bez li? Kan atak li, ki li dir? Li pa reponn, li koz manti. Ou kone ou, mo poz ou kestion la, ou sod. Toultan kan li dan bez, toultan kan li dan bez, li fer, li met enn fos kes lapolis, dan lakour. Ou pa gagn drwa koz. Be vinn dir papa, kot to'nn gagn kas pou aste lakaz Angus Road, pie kare pa pie kare, papa? Kot sorti sa kas? Mo koz sa, non, mo met enn kes lakour, pa gagn drwa koze. Mo pa, bizin lepep tann Premie Minis vinn dir, e kone ki dir kan li atak li, lor sa problem ki Sir Singh inn denonse la, lor lezot skandal, ou kone, mwa, mo pe konsantre, avan li koz koumsa, konsantre. Li fer fos fos, li al galoupe, e Tapouyon vinn galoup 100 met, avan mont Tapouyon. Li galoupe. Pa galoupe, mo pou fer li boure, kouyon la. Vinn dir, li pe konsantre, zot konsantre lor bez kas, lor konsantre lor donn komision, lor fini sa pei la, met zot bann bamlouk partou. Partou. Bann zenn profesionel pe degout nou pei. La, la, ou trouve la rapor Moody's deor. Enn dimoun dir li rapor Moody's, li dir ki Moody's, Moody's. Mo papa kreol, mo kone mo papa sorti dan Lenn, mo madam tou sorti dan Lenn. Pa nou dir, mo madam ti paspor Lenn isi. Pa krwar vinn laba. Ale, li koumans dir, li galoupe, li ti gagn onte, papa, li pa konn diplomasi, li dir, makanal, li dir, li pou sa kouyon la. Gete diplomasi. Alor, tousala, azordi, a enn moman, Pou al fer 3 an, zot pe zwir, pe fini sa pei la. Trwa bann ane marsakaro, trwa bann ane kokin. Me la nou bizin pare. Pare kouma diay. La, zordi, se loperasion deboulonaz inn koumanse isi par nou la. Li fini gagn so rapor. Moris antie kone ki nou pe koze. E mo remersie bann radio ki kouver nou, bann zournal ki kouver nou, parski nou gagn boykotaz partou. E nou pa enn parti ena pitay kouma sa bann la, nou, parski nou lame prop. E se pou sa nou kapav koze, nou kapav dir, nou kapav denonse. E zordi, linn ler, lapopilasion pe anvi ki tou dimoun ki serye, tou parti ki ena enn pase politik serye. Get listwar travayis, bel listwar. MMM, nou fer listwar 53 an. PMSD ena, Duval so parti ki finn vis premie minis, li ena so listwar. Me lepep pe atann. Ou kone, kan, fer mwa rapel 95. Nou rapel lavey eleksion 95, ti vot lev dibri kominal. E zot ti gagn beze 60-0. E se pou sa zordi ou redevwar. Mersi ou prezans. Mersi ou prezans isi a Rose Hill. Mersi ou koudme dan ou landrwa, ki ou zenn, ki ou madam, ki ou misie, ki ou veteran. Ou fier ou met sa triko mov la. Wi, osi mwa, mo donn bout mov gramatin, silvouple. Selman nou pa koumans sa kouyon. Kone ki sa mo pe dir la, hein? Minis Orangina la. Nou pa koumans dir, hein? Nou, se nou kouler, nou sinbol. Sinbol de la pirte, de la proprete. E se pou sa nou dir, toultan mo dir li. Paul, mo pa pou repet so karyer. Li enn inspirasion pou Lil Moris, pou lazenes. Listwar. Mo pa pou bizin rapel. Se pou sa dan parlman, sa mo disan monte, mo dir mo disan bwi. Parfwa, kouma ti koze, mo bizin met lame dan pos, mo pa bien sa kouyon la. Ou mazine, mo pe preske termine lor la, Reza. Enn ansien premie minis, enn lider lopozision, kouma dir, get so manier ki li adres dimoun. Li enn sovaz, li enn zanimo, enn bebet. Mo fou pa mal ki li pou sispann mwa. Kan ou sispann mwa, la, mwa, mo gagn traka. Kan lepep sispann mwa, mo gagn traka. Me sirtou nou, veteran, zenn, parski nou pei avan tou, nou ne isi, nou viv isi, nou zanfan isi. Nou marse lor sime, Jugnauth mars ek bodyguard. Jugnauth mars avek NSA, ek sa, bann dipsou, et cetera. Dir li mars lor sime, sa dir li pa fer pelerinaz. Ou rapel ki mo ti dir? Fer atansion, zot pou bizin met zile par-ros ek kas integral. Mo ti dir zot sa. Zot gard nou ramas beze tret dan sime Greye. Ena trwa kouyon inn boure dan Plaine Magnien laba, bravo bann dimoun dan landrwa. Me sa bann ki reste la, bare lakes, papa. Popilasion pe ankoler. Pa tou bann ane ou pou ena bodyguard, pa tou bann ane ou pou ena proteksion, parski ou pou bizin vinn divan lepep. Pa zile par-ros, pa kas integral, dimoun la pou lev ar ou, pou vinn dan poubel de listwar. MSM ena zis kas, ena zis MBC, ena zis larogans, e zot ena zis sa lindistri kokin la ki zot pe anplifie. E se pou sa, bravo a zot. Nou lev ar zot. Pandan ki ou isi la, nou isi. Mo terminn lor la. Pandan ki nou isi la, dan Rose Hill, ou kone ki pe arive? Lakwizinn pe pran dife laba. Sakenn pe servi. Djoumay, Lady Macbeth, lot, lot, Prakash Mantoura, Rakesh Gooljaury. Zot pe triangle ansam. Me laflam inn fini pran dan lakwizinn. Amenn ponpie ki ou anvi. Lepep pe met dife, pou met dife dan lakwizinn. Nou, nou pran nou destin dan nou lame. E mo kont lor ou bann militan, militant. Randevou lor terin, randevou dan landrwa, randevou lor sime, randevou lor koltar. Parski nou pa per, nou ale lor koltar, pa bizin. Mersi, mersi, mersi.